El eco de mis propios gritos aún resonaba en mis oídos cuando la puerta de la celda se cerró con un clang metálico que me heló la sangre. «No tienes idea de quién soy», le espeté a la oficial que me arrastraba por el pasillo húmedo de la comisaría de Sevilla. Pero ella solo sonrió con esa frialdad que duele más que un golpe. En ese instante, juré que si salía de allí, la haría pagar por humillarme delante de todos. Aunque algo en sus ojos marrones me decía que el precio lo pagaría yo misma. Me llamo María José. Y en Sevilla, donde el Guadalquivir susurra secretos a las alcantarillas y las catedrales guardan pecados ajenos. Yo era solo una más de las sombras que bailan al ritmo de un flamenco amargo. Tenía 28 años. Un apartamento diminuto en el barrio de Triana con vistas al río que se teñía de naranja al atardecer. Y un trabajo como periodista freelance que me permitía husmear en las grietas de la sociedad sin que nadie me notara demasiado. Pero esa noche de junio, con el calor pegajoso adhiriéndose a mi piel como una segunda culpa, todo cambió. Yo no buscaba problemas, los problemas me encontraron a mí. Envueltos en el uniforme azul de la Policía Nacional. Había ido a la manifestación en la Plaza de España por pura curiosidad profesional. Las feministas gritaban contra la violencia machista. Y yo, con mi cuaderno en mano, anotaba frases que podrían convertirse en un artículo incendiario para el periódico local. «Basta de silencio», coreaban. Y yo sentía un eco en mi pecho. Porque mi propio silencio sobre quién era, sobre las mujeres que habían rozado mi alma con dedos de fuego, era mi cárcel más profunda. Mi familia. Devota hasta la médula. Con mis padres rezando rosarios en el barrio de Nervión. No entendería que mi corazón latía al compás de curvas suaves y no de barbas ásperas. Así que me escondía. Como tantas en esta ciudad de pasiones reprimidas. Pero entonces, un grupo de contramanifestantes irrumpió. Hombres con camisetas de España una grande y grande. Escupiendo insultos que olían a vino rancio. Empujones. Gritos. Y de repente, una botella voló por el aire. No fui yo quien la lanzó. Pero aterrizó cerca de un policía. Y el caos estalló. Me vi envuelta en el remolino. Mi cuaderno cayendo al suelo mientras alguien me derribaba. «Detenedla», bramó una voz femenina. Grave y autoritaria. Cortando el aire como un cuchillo sevillano. Fui la primera en ser esposada. Mis muñecas ardían bajo el metal frío. Y mientras me arrastraban hacia el coche patrulla, alcé la vista. Allí estaba ella, la oficial. Eva. Aunque entonces no lo sabía. 32 años de pura intensidad contenida. Con el cabello negro cortado en un bob impecable que enmarcaba un rostro angular. De pómulos altos y labios finos que se curvaban en una mueca de desdén. Sus ojos, marrones como el barro del río después de la lluvia, me perforaron el alma. Alta. Atlética. Con el uniforme ceñido que acentuaba hombros anchos y una cintura firme. Exudaba una autoridad que no era solo profesional. Era personal. Como si me conociera de alguna vida anterior. ¿Nombre? Ladró mientras me empujaba contra el capó del coche. El metal caliente me quemó la mejilla. María José López. Respondí. Tratando de sonar desafiante. Pero mi voz tembló. El calor de Sevilla me ahogaba. Y su proximidad, su aliento mentolado rozando mi oreja, me desarmaba más que las esposas. Por alteración del orden público y agresión a un agente. «Vas a pasar la noche aquí. Preciosa». La palabra preciosa salió con un sarcasmo que me erizó la piel. ¿Era burla o algo más? En Sevilla, las palabras siempre esconden dobles sentidos.
Como las sevillanas que giran y revelan faldas rojas debajo de la modestia. En la comisaría. Un edificio decrépito en las afueras del centro. Con azulejos andaluces agrietados y el olor a café quemado mezclado con sudor. Me sentaron en una sala de interrogatorios. Eva entró sola, cerrando la puerta con un clic que sonó a sentencia. Se sentó frente a mí, desabotonando el botón superior de su camisa con deliberada lentitud. Como si quisiera que notara el pulso en su cuello. ¿Por qué lo hiciste?, preguntó. Su voz baja. Casi un ronroneo. Apoyó los codos en la mesa, inclinándose hacia adelante. Podía oler su colonia. Algo cítrico y amargo. Como limones maduros cayendo al suelo. No lancé nada. Estaba cubriendo la protesta. Protesté. Pero mis ojos se clavaron en los suyos. Y por un segundo, el mundo se redujo a ese cuarto asfixiante. Había algo en ella que me removía las entrañas. Un eco de deseo reprimido que no podía permitirme sentir. No aquí. No con una mujer que representaba todo lo que me aterrorizaba, el control. La ley. La negación de lo que bullía en mí. Mentira. Eva no era solo una oficial, era un enigma envuelto en uniforme. Mientras me interrogaba, sus preguntas se volvieron personales. ¿Vives sola? ¿Familia? ¿Alguien que te espere en casa? Cada respuesta mía era un pedazo de mí que le entregaba. Y ella lo devoraba con una mirada que me hacía sentir desnuda. Hablé de mi apartamento en Triana. De mis padres que creían que mi soltería era una virtud. De mi última relación fallida con un hombre que nunca me tocó el alma. No mencioné a Carmen. La mujer que 3 años atrás me había roto el corazón en pedazos irreparables. Dejando una cicatriz que sangraba en noches solitarias. Eva escuchaba. Garabateando notas. Pero sus ojos traicionaban algo, curiosidad. Quizás lástima. O peor. Reconocimiento. ¿Conoces a alguien en la policía?, preguntó de repente. Y mi pulso se aceleró. No. Mentí. Aunque un nombre flotaba en mi mente, Lucía. La ex de Carmen. Que había sido policía en Málaga antes de mudarse. Pero eso era pasado. Un fantasma. La sesión duró horas. Al final, me soltó con una advertencia: firma esto y vete. Pero si te veo de nuevo en una protesta, no seré tan amable. Su mano rozó la mía al pasarme el bolígrafo. Un toque eléctrico que me dejó temblando. Salí a la noche sevillana. El aire caliente envolviéndome como un abrazo traicionero. Y juré no pensar en ella. Pero en mi cama esa noche, con el río murmurando fuera de la ventana, soñé con ojos marrones y esposas que no dolían, sino que liberaban. Los días siguientes fueron un torbellino. Mi artículo sobre la protesta salió en el periódico. Anónimo como siempre. Y generó revuelo. Recibí llamadas de activistas agradeciéndome. Pero también amenazas veladas de los ultraderechistas. Me sentía expuesta. Vulnerable. Y en medio de eso, Eva se coló en mi mente como una intrusa. Busqué su nombre en las redes, fácil para una periodista, y encontré su perfil: Eva Morales. Oficial de la UIP. Con fotos de ella en uniformes de gala. Sonriendo con compañeras en fiestas de la policía. Ninguna pareja visible. Solo un gato callejero que había adoptado. Y posts sobre flamenco y Semana Santa. Una sevillana de pura cepa. Nacida en el barrio de San Bernardo. Con un máster en criminología que la hacía aún más intimidante. Una semana después,
La volví a ver. Estaba en un bar de Triana. El Garlochi. Bebiendo un rebujito para ahogar el insomnio. Cuando entró con un grupo de uniformados fuera de servicio. Vestía jeans y una camiseta negra que marcaba sus músculos. El cabello suelto cayendo en ondas rebeldes. Nuestras miradas se cruzaron. Y el bar pareció encogerse. Se acercó. Cerveza en mano. Y se sentó sin pedir permiso. Sigues metiendo la nariz donde no debes. López, dijo. Su voz ronca por el humo de los cigarros ajenos. Solo bebo. ¿Y tú? ¿Persiguiendo sombras en tu tiempo libre? Hablamos. O más bien, coqueteamos con palabras afiladas. Habló de su infancia en Sevilla. De cómo su padre, un guardia civil jubilado, la había empujado a la academia para endurecerla. Yo conté anécdotas de mis coberturas, omitiendo lo personal. Pero bajo la superficie, la tensión crecía. Su rodilla rozó la mía bajo la mesa. Y no se apartó. ¿Por qué me interrogaste como si me conocieras? Pregunté al fin. Porque sí te conozco. Respondió. Y su sonrisa se torció. De oídas. Lucía te mencionó una vez. La ex de tu amiga. El mundo se detuvo. Lucía. Carmen. El triángulo que me había destrozado. Eva era amiga de Lucía. O peor. Algo más. El secreto salió a flote como un cadáver en el Guadalquivir. Eva había sido la confidente de Lucía cuando Carmen me dejó por ella. No por amor, sino por miedo a su propia verdad. Carmen era débil, dijo Eva. Sus ojos endureciéndose. Tú la hiciste sufrir. Me levanté. El corazón en llamas. Tú no sabes nada. Salí corriendo al río. Las lágrimas mezclándose con el sudor. Y esa noche, el odio y el deseo se enredaron en mi pecho como hiedra venenosa. El sol de julio caía como plomo sobre Sevilla, convirtiendo las calles empedradas en hornos donde los secretos se cocían a fuego lento. Yo, María José, me había convertido en una prisionera de mi propio pasado, acechada por el fantasma de Eva Morales. Cada mañana, al despertar en mi apartamento con las sábanas enredadas como mis pensamientos, revivía esa conversación en el Garlochi. ¿Cómo podía Eva juzgarme? Ella, que patrullaba las noches con una placa que la blindaba contra el mundo. No sabía lo que era amar en las sombras. Carmen había sido mi primer amor verdadero. O eso creí. La conocí en la Facultad de Periodismo. Una gitana de ojos negros y risa que llenaba las aulas como un cante hondo. Éramos inseparables, caminatas por el Alcázar. Besos robados en los jardines del Parque de María Luisa. Promesas susurradas bajo las estrellas de la Feria de Abril. Pero Carmen cargaba con el peso de su familia. Conservadora hasta el tuétano. Que soñaba con un yerno que trajera estabilidad. No puedo. María, me dijo una noche, con la lluvia azotando las tejas de su casa en Macarena. Lucía me ofrece una salida, un matrimonio falso. Respeto social. Lucía. Su prima lejana. Policía en Málaga. Dispuesta a fingir por el bien de la familia. Me destrozó. Pasé meses en un limbo de depresión. Escribiendo artículos furiosos sobre hipocresía social que nadie publicaba por miedo a represalias. Y ahora, Eva, la amiga leal de Lucía, me acusaba de haber hecho sufrir a Carmen. ¿Sufrir?
Carmen me había traicionado primero, eligiendo la fachada sobre el fuego que ardía entre nosotras. Intenté olvidarlo. Me sumergí en el trabajo, una investigación sobre corrupción en la policía local. Rumores de sobornos en la UIP que me llevaron a husmear en archivos públicos. Pero Sevilla es una telaraña, todo está conectado. Una tarde, en la biblioteca de la universidad, encontré un informe viejo, un caso de acoso interno en la comisaría donde Eva trabajaba. No detalles. Solo nombres borrosos. Pero uno saltó: Morales. Mi curiosidad se encendió como una mecha. La confronté en un parque cerca del río, donde las palmeras susurraban chismes al viento. La vi corriendo. Auriculares en los oídos. Sudor perlando su frente. Me planté en su camino. Jadeante. Háblame de Lucía. Y de Carmen. Toda la verdad. Se detuvo, quitándose los auriculares con un gesto brusco. No es tu asunto. Pero sus ojos decían lo contrario: dolor crudo, como el de una herida mal cicatrizada. Lo es. Si vas a juzgarme. Nos sentamos en un banco. El Guadalquivir lamiendo las orillas a nuestros pies. Eva habló, su voz quebrándose por primera vez. Lucía no era solo amiga, había sido su amor secreto en la academia. Se besaron una vez. En una noche de copas. Pero Lucía huyó aterrorizada, casándose con Carmen para enterrar su vergüenza. Yo la amaba, confesó Eva, mirando al agua. Pero ella eligió la mentira. ¿Y cuando te conoció a ti, María? Fue como si le dieras permiso para soñar. Pero al final, volvió a mí. No por amor, sino por seguridad. El secreto me golpeó como una ola. Eva y Lucía, un amor truncado que había envenenado todo. Carmen lo sabía. Y por celos, o por miedo a perder su tapadera, me abandonó, culpándome a mí de empujarla al abismo. Entendí entonces la rabia de Eva, me veía como la intrusa que había despertado demonios dormidos. Lo siento, murmuré. Y por primera vez, toqué su mano. Su piel era cálida, áspera por el entrenamiento. Y no se apartó. En ese momento, bajo el sol implacable, algo cambió. No era perdón, sino un puente frágil sobre el abismo. Paseamos por el río, hablando de Sevilla, de las procesiones de Semana Santa que nos unían en la fe fingida, de los bares donde el vino tinto soltaba lenguas. Eva confesó su lucha: su padre, viudo y amargado, la presionaba para que se casara con un compañero de la comisaría. Soy la oveja negra, dijo. Pero la placa me salva. Me hace fuerte. Yo le conté mi miedo a mi madre, que rezaba por mi conversión, a la ciudad que adoraba pero me asfixiaba. Quiero ser libre, admití. Pero la libertad duele. Nuestras manos se entrelazaron. Un gesto casto pero cargado. Y por un instante, el mundo se tiñó de posibilidad. Regresamos a Triana juntas, riendo de tonterías. Y en mi puerta, me besó la mejilla. Buenas noches, periodista rebelde. Su aliento me erizó la piel. Y cerré la puerta con el corazón galopando. Pero los idilios en Sevilla duran lo que un sorbo de manzanilla. 2 días después, mi investigación dio frutos, un soplo anónimo sobre un soborno en la UIP, ligado a un empresario que financiaba a ultraderechistas.
El nombre de Eva no aparecía. Pero su unidad sí. La llamé. Nerviosa. Necesito verte. Es importante. Nos encontramos en una taberna escondida en el laberinto de los vinos. Paredes encaladas y velas parpadeantes. Le mostré mis notas. Esto podría hundir a tu gente. Incluyéndote a ti. Si estás involucrada. Su rostro palideció. No lo estoy. Pero si publicas. Destruirás vidas. Se levantó. Furiosa. Eres igual que Carmen. Siempre huyendo hacia la verdad para no enfrentar la tuya. No huyó. Tú eres la que se esconde detrás de la placa. Las palabras salieron como veneno. Y ella se fue. Dejando un silencio que pesaba como la catedral. Esa noche. Sola. Lloré hasta el amanecer. El deseo por ella crecía. Enredado con la traición. ¿Podía amar a la mujer que representaba mi opresión? ¿O era eso lo que hacía el amor tan sevillano, apasionado y destructivo? La reconciliación vino inesperada. Una llamada a medianoche, estoy en tu puerta. Déjame entrar. Eva. Ebria de vino y rabia. Con el uniforme arrugado como si hubiera corrido desde la comisaría. No soporto esto. Sollozó. Cayendo en mis brazos. La abracé. Su cuerpo temblando contra el mío. Y en la penumbra de mi salón. Con pósters de Goya y el aroma a jazmín del balcón. Nos confesamos todo. Su beso fue suave. Un roce de labios que sabía a sal y promesas. No pasión salvaje. Sino ternura frágil. Como una saeta en Semana Santa. Por semanas. Fuimos un secreto compartido. Paseos al amanecer por el Alcázar. Donde las naranjas caían como bendiciones, cenas en mi cocina. Cocinando gazpacho y riendo de chistes tontos. Eva se abría, su madre había muerto joven. Dejándola con un padre que veía la debilidad en toda emoción. Tú me haces sentir. Me dijo una noche. Su cabeza en mi regazo. Yo le mostré mis poemas inéditos. Versos sobre amores prohibidos que escribía en cuadernos escondidos. Por primera vez. Sentí que Sevilla nos abrazaba. No nos juzgaba. Pero los secretos no duran en una ciudad de cotilleos. Mi investigación avanzaba. Y rumores llegaron a oídos equivocados. Agosto trajo el calor sofocante que hace que los sevillanos se refugien en las sombras. Pero para mí. María José. Las sombras se cerraban como una trampa. Eva y yo éramos un fuego lento. Ardiendo en rincones ocultos, un beso robado en el Metropol Parasoles durante la feria. Disfrazadas de amigas, una noche en su apartamento en San Bernardo. Donde el crucifijo de su padre nos observaba desde la pared mientras susurrábamos sueños. Quiero renunciar. Me confesó una madrugada. Su dedo trazando patrones en mi espalda. Dejar la placa y vivir contigo. Sin mentiras. Le besé las lágrimas. Saboreando la sal de su vulnerabilidad. Y creí en un futuro donde Sevilla fuera nuestro paraíso. No nuestra prisión. Pero el pasado es un toro que embiste sin aviso. Mi artículo estaba casi listo, pruebas de sobornos en la UIP. Nombres que implicaban a altos mandos. Pero no a Eva. Lo había protegido. Por ella. Sin embargo. Un error fatal, dejé un borrador en mi ordenador. Accesible desde la red del periódico. Un hacker, o un traidor, lo filtró. Al día siguiente. El escándalo estalló en las portadas. Corrupción policial en Sevilla. ¿Quién protege a los ultras?
Eva me llamó histérica. Estás loca. Mi unidad está en llamas. Mi padre. Dios. Mi padre lo sabe todo. Su voz se quebró. Y colgó. Corrí a su apartamento. El sol abrasando las calles vacías por la siesta. La encontré hecha un ovillo en el sofá. El uniforme tirado en el suelo como una piel mudada. Me han suspendido. Murmuró. Y lo peor, creen que tú y yo. Que estamos involucradas. El pánico me invadió. ¿Cómo lo sabían? En Sevilla. Los chismes vuelan como golondrinas, un vecino que nos vio entrar juntas. Una foto borrosa en redes. Pero el golpe vino de dentro, Lucía. Había vuelto a Sevilla. Ascendida. Y con rencor intacto. Me enteré por un mensaje anónimo, Eva te usa. ¿Cómo usó a Carmen? Pregúntale por el expediente que enterró. La duda me carcomió. Esa noche. Confronté a Eva en el puente de Triana. Donde las luces del río bailaban como espectros. Dime la verdad sobre Lucía. ¿Qué escondes? Ella palideció. El viento agitando su cabello. No es lo que piensas. Pero lo era. Años atrás. Lucía había encubierto un abuso, un superior que la acosó. Y Eva. Leal. Falsificó un informe para protegerla. No por amor residual. Sino por hermandad. Era joven. Asustada. Explicó Eva. Lágrimas surcando su rostro. Si salía. Destruía su carrera. ¿Y la mía? Me mentiste. Grité. El puente temblando bajo mis pies. Usas la autoridad para tapar pecados. Y ahora me arrastras a tu fango. La dejé allí. Sola con el Guadalquivir testigo. Y regresé a casa destrozada. El amor se había torcido en traición. Y yo. Tonta. Había creído en redención. Los días siguientes fueron un infierno. Mi familia me llamó, mi madre. Con voz trémula. Hija. ¿Qué es esto de la policía? Estás con una mujer. Alguien había hablado. Un pariente chismoso en la iglesia. Mi padre colgó sin palabras. Su silencio peor que un grito. Perdí el trabajo, el periódico. Bajo presión. Me despidió por conflicto de intereses. Y Eva. Desapareció. Su apartamento vacío. Teléfono muerto. Rumores, había pedido traslado a Madrid. Huyendo como lucía años atrás. La soledad me consumió. Paseaba por Sevilla como un fantasma, la Giralda erguida en juicio. Las calles del casco antiguo susurrando mi vergüenza. Encontré consuelo en Carmen. De todas las ironías. La llamé. Y se reunió conmigo en un café de la Alameda. Mayor. Con arrugas de resignación. Pero ojos aún vivaces. Eva te ama. Dijo. Sorbiendo su café. Pero el miedo la paraliza. Como a mí. ¿Por qué me dejaste? Pregunté. La herida abriéndose de nuevo. Por cobardía. Lucía me ofreció salvación falsa. Y la tomé. Pero tú. Tú eras real. Lo siento. María. Sus palabras fueron un bálsamo amargo. Regresé a mi investigación. Decidida a publicarla completa. Exponiendo todo, la corrupción. El encubrimiento de Lucía.
Sería mi ruina. Pero también mi liberación. Envié el manuscrito a un medio nacional. Y esperé el diluvio. El Alto Trao llegó una noche de tormenta. Lluvia torrencial azotando Sevilla. Truenos que retumbaban como cañones de la feria. Un golpe en la puerta, Eva. Empapada. Ojos rojos de insomnio. No me voy a Madrid. Jadeó. Entrando sin permiso. Lucho por ti. Por nosotras. ¿Por qué ahora? Exigí. El corazón latiendo con furia y anhelo. Porque te perdí una vez. En sueños. No lo haré de nuevo. Me contó todo, había confrontado a Lucía. Exigido su renuncia al encubrimiento. Renuncié yo también. Basta de mentiras. Su placa yacía en su bolsillo. Un peso muerto. Nos abrazamos bajo la lluvia que entraba por la ventana abierta. Cuerpos temblando no de frío, sino de verdad cruda. Te amo. Susurró. Y esta vez. Lo creí. Pero el amanecer trajo la traición final, Lucía. Vengativa. Había filtrado fotos nuestras, besos en el parque. Tomadas por un informante. El escándalo explotó, periodista y policía en romance escandaloso, conspiración o pasión prohibida. La ciudad nos devoró. Mi familia me repudió, la de Eva. Con su padre al frente. La desterró. Huimos a un hostal en las afueras. Planeando un futuro incierto. Pero en ese caos. Nos encontramos, dos mujeres rotas. Forjando fuerza en la fragilidad. Septiembre pintó Sevilla de ocre y melancolía. Con las hojas de los plátanos cayendo como confesiones tardías. Yo. María José. Había tocado fondo, exiliada en un hostal cutre cerca de la estación de Santa Justa. Con una maleta raída y el eco de puertas cerradas en mi alma. Eva estaba a mi lado. Pero nuestra unión era un castillo de naipes bajo el viento del escándalo. Los periódicos nos llamaban el dúo prohibido. Caricaturas burdas de nosotras en uniformes ridículos. Besándonos en viñetas que herían más que puñales. La sociedad sevillana. Esa bestia de hipocresía devota. Nos escupía, vecinas que cruzaban la calle. Antiguos amigos que borraban mi número. ¿Vale la pena? Le pregunté una noche. Acurrucadas en una cama que olía a humedad y sueños rotos. Fuera. El tren silbaba. Llevándose a otros hacia libertades que nos negaban. Sí. Respondió Eva. Su voz un hilo de acero. Por primera vez. Soy yo. No la hija de mi padre. No la oficial intocable. Solo Eva. Que te ama. Su mano en mi mejilla era ancla. Y en esa ternura hallé consuelo. Hablábamos horas, de infancias paralelas. Yo en misa con velas parpadeantes. Ella en desfiles militares, de miedos compartidos. El terror a envejecer solas en una ciudad que adora el amor pero lo ahoga en normas. Pero el conflicto rugía. Lucía no se rendía, envió amenazas anónimas. Cartas con recortes de prensa tachados con rojo, arrepiéntete o sufrirás. Eva. Protectora. Insistió en confrontarla. Déjame manejarlo. Suplicó. Pero yo. Marcada por traiciones pasadas. No podía. Juntas. Dije. Y fuimos a su casa en Nervión. Un barrio de fachadas impecables que esconden podredumbre. Lucía abrió la puerta con una sonrisa viperina. Vestida de civil pero con la arrogancia del uniforme.
40 años. Rubia teñida. Ojos fríos como el azulejo. Vaya. Las amantes del momento. Se burló, invitándonos a pasar con falsa cortesía. El salón olía a incienso. Fotos familiares en las paredes mintiendo felicidad. Dimite. Exigió Eva. Voz temblorosa pero firme. Admite el encubrimiento. Por todas nosotras. Lucía rió. Un sonido hueco. Tú. Que me besaste una vez y huiste. ¿Ahora juegas a la heroína? El secreto salió, no solo el acoso encubierto, sino que Lucía había saboteado la carrera de Eva años atrás. Celosa de su ascenso. Carmen era mía primero. Confesó. Mirando a Eva con odio puro. Y tú me la quitaste con tus consejos. El aire se espesó. Yo intervine, Carmen eligió su camino. Como tú eliges el tuyo, destrucción. Pero Lucía tenía unas grabaciones de Eva falsificando el informe. Enviadas anónimamente a la fiscalía. Publicad lo que queráis. Siseo. Os hundiré a ambas. Salimos destrozadas. La lluvia de otoño empapándonos como lágrimas divinas. En el coche. Eva sollozó, soy culpable. Te arrastro al barro. Intenté consolarla. Pero la duda minaba nuestra fe. Esa noche. Discutimos, yo quería publicar todo. Exponer a Lucía, ella. Protegernos huyendo. No soy Carmen. Grité. No huiré. Ella se fue al amanecer. Dejando una nota, te amo demasiado para destruirte. Adiós. El vacío me consumió. Regresé a Triana. A mi apartamento saqueado por curiosos, ventanas rotas. Fotos rasgadas. Mi madre llamó. Voz quebrada, hija. Vuelve. Dios perdona. Pero su perdón era condicional. Un amor a medias que ya no quería. Publicaron mi artículo completo, La corrupción. El encubrimiento de Lucía. Mi historia con Eva como telón de fondo humanizado. El país estalló en debates, ¿heroínas o villanas? Activistas me aplaudieron, conservadores me lapidaron en redes. Lucía cayó, arrestada por obstrucción. Su matrimonio falso desmoronándose. Pero Eva. Silencio. Semanas de agonía. Hasta que un sobre llegó, su placa. Con una carta. Renuncié por ti. Estoy en Córdoba. Empezando de cero. Si me quieres. Ven. Si no. Sé libre. El dilema me partió. ¿Seguirla? ¿Arriesgando más escándalos? ¿O quedarme? ¿Sola pero íntegra? Paseé por Sevilla. Buscando respuestas en la Giralda. En el aroma a azahar residual. Recordé nuestras risas. Sus ojos en la comisaría. El primer roce que despertó mi alma. El amor no era fácil, era una elección diaria. Como las sevillanas que giran pese al dolor. Tomé el tren a Córdoba. El corazón en la garganta. La encontré en una plaza empedrada. Vendiendo artesanías, collares de cuentas. Pulseras de cuero. Libre de uniformes. Elegí. Dije. Abrazándola. Elegí nosotras. Pero el clímax no perdona. En la estación. Un periodista nos emboscó. Micrófono en ristre. Eva Morales. ¿Renunciaste por amor lésbico? Ella se congeló.
El pánico antiguo resurgiendo. «Corre», susurró. Pero yo me planté. «Sí. Por amor. Y no me avergüenzo». El vídeo viralizó. Dividiendo España. Amenazas llovieron. Pero también apoyo, manifestaciones en Sevilla por derechos LGBT. Mi familia, lentamente ablandándose. Eva y yo nos mudamos a un pueblo andaluz. Lejos del bullicio. Donde plantamos un jardín y escribimos un libro juntas, nuestra historia. Sin filtros. Aún así. Las cicatrices duelen. Noches en que Eva despierta gritando por pesadillas de autoridad perdida, mañanas en que yo dudo si el precio valió la paz. Pero en su abrazo encuentro redención. Sevilla nos forjó en fuego, ahora ardemos juntas. Suaves como una brisa del Guadalquivir. El invierno andaluz es traicionero, fríos que calan hasta el hueso disfrazados de sol tibio. Igual que las reconciliaciones que prometen eternidad pero exigen vigilancia eterna. En nuestro refugio en las afueras de Córdoba, una casita blanca con patio de azulejos y limoneros que Eva cuidaba con devoción casi religiosa. Yo, María José, aprendí a respirar sin el peso de secretos. Habían pasado meses desde el tren. Desde esa elección que me costó familia. Carrera y la Sevilla que amaba como a una madre cruel. Pero con Eva. El exilio era hogar. Nuestros días se tejían en rutinas tiernas, yo escribía en una mesa de madera bajo la pérgola. Artículos freelance sobre justicia social que ahora publicaban con mi nombre al frente, ella. Con manos que aún recordaban el coldre. Tallaba joyas que vendíamos en mercados locales. «Mira esto», decía, mostrándome un colgante de plata con forma de llama. Como nosotras, frágiles pero eternas. Sus ojos marrones, antes fríos como la ley, ahora brillaban con una calidez que me derretía. Sin embargo, los ecos del pasado no se silencian fácilmente. Lucía, desde su suspensión, nos acosaba con cartas legales, demandas por difamación. Alegando que nuestras mentiras habían destruido su vida. «Pagaréis por robarme a Eva», escribía. Su caligrafía temblorosa traicionando la rabia. Eva las leía en silencio. Arrugándolas después. Pero yo veía las sombras en su rostro, culpa. La vieja amante que nunca la soltaba del todo. Una Navidad. El conflicto resurgió como un vendaval. Mi madre apareció en la puerta. Envuelta en un abrigo raído. Ojos hinchados de llanto. «Hija. Tu padre está enfermo. Vuelve». No mencionó a Eva. Pero su mirada la rozó como un reproche. Eva se retiró al patio. Fingiendo podar rosales. Mientras yo enfrentaba el abismo familiar. «Mamá». Él me repudió. «¿Ahora me quieres por piedad?» «Por amor», insistió. Cruzándose de brazos. «Esto. Ella. Es un pecado. Pero Dios es misericordioso. Deja eso. Y vuelve». El dilema me desgarró, traicionar a Eva por un perdón a medias. ¿O perder a mi sangre para siempre? Esa noche. Discutimos. «Ve», dijo Eva. Voz quebrada. «La familia es sagrada en Andalucía. Yo esperaré». «No eres un secreto». Grité. Lágrimas cayendo. «Eres mi vida». La abracé. Y en ese abrazo decidimos enfrentar juntas. Viajamos a Sevilla. Mano en mano. Al hospital donde mi padre yacía.
tuvo serpenteando su cuerpo frágil. Mi madre nos miró entrar. Pero no dijo nada. Él, con voz ronca, murmuró, hija. ¿Es feliz? Asentí, apretando la mano de Eva. Sí. Papá. Por primera vez. No fue un final de cuento, gruñidos. Silencios. Pero un brote de aceptación. Cuídala. Le dijo a Eva. Y ella asintió. Lágrimas en los ojos. Regresamos a Córdoba más ligeras. El peso familiar aligerado. No borrado. Pero el verdadero clímax acechaba en sombras más oscuras. Un soplo, Lucía. Desesperada. Planeaba una venganza final. Había contactado a ultraderechistas. Esos lobos de camisetas patrias. Para exponer nuestro pecado en una manifestación. La encontramos en un almacén abandonado en las afueras de Sevilla. Rodeada de matones que escupían insultos homofóbicos. «Venid a por mí», gritó Eva, plantándose frente a ellos. Su coraje puro como el de una torera. El caos estalló, empujones. Gritos. Pero sin violencia física, solo la amenaza de ella. Que corta más hondo. Yo grabé todo con mi teléfono. Evidencia viva de su odio. Lucía. Al vernos unidas. Se derrumbó. Os odio. Sollozó. Porque me recordáis lo que perdí, la verdad. Eva. En un gesto de gracia inesperada. La abrazó. No perdiste nada. Solo el miedo. Déjalo ir. La policía la limpia. La honesta llegó. Alertada por mi llamada. Lucía fue arrestada de nuevo. Esta vez por incitación al odio. Nosotros salimos ilesas. Pero marcadas. En el coche de regreso. Eva confesó, casi huyo hoy. El viejo instinto. La besé. Deteniendo el vehículo en un arcén bajo las estrellas. Pero no lo hiciste. Elegiste. Nuestra historia no terminó en Happily Ever After. Sevilla nos enseñó que el amor es VKCH. Un ciclo de caídas y levantadas. Publicamos el libro, Sombras del Guadalquivir. Un testimonio de traiciones y redenciones que se convirtió en bestseller. Inspirando a mujeres como nosotras a salir del armario. Mi familia. Lentamente. Nos visitó, cenas tensas pero con risas forzadas. Mi madre aprendiendo a ver a Eva no como enemiga. Sino como yerna. Hoy. En nuestra casita. Con el limonero floreciendo. Miro a Eva dormir y sé que la decisión difícil fue la correcta. El amor lésbico en Andalucía no es cuento de hadas, es epopeya. Con toros y rosas. Traiciones y ternura. Somos supervivientes. No víctimas. Y en cada amanecer. Renovamos el voto juntas. Contra el mundo. Fin.